Capitanu, a storia è chista. Sti picciotti 'un ci vonnu iri cchiù a piscari, vonnu iri in pinsioni. Iddu menza pinsioni, picchì è nicu. E secunnu tia ci avissi a fari a domandina a tutti chisti pâ pinsioni? Chistu picchì voli iri in pinsioni? Parenti. Ah, parenti? E sintemu, secunnu tia è normali iri in pinsioni parenti, picchì 'un pò masticari un pocu di carrubbi, ah? Chi è, 'un arrispunni? Ti tagghiaru a lingua? Veramenti a lingua sâ tagghiò chî so denti, talè i denti affilati chi havi, pari un squalu. 'Un parrari poi pû fetu ca ci nesci dâ ucca. E stu pappaiaddu? 'Un mori dô fetu? Uè, io non sento più gli odori, voglio anch'io la pensione, neh. U pappaiaddu 'un senti ciauru ed è pulintuni. Ah, minchia. Ci mancava puru pulintuni. Sì, ma u pappaiaddu 'un ci possu dari a pinsioni. E a mia mi tocca a pinsioni. Uè, cioccolattino! Ma chista chi minchia di vuci havi? Ma chi sacciu, pari posseduta. Pari posseduta, ah, però quannu m'abbrazzavi e mi vasavi eru bona! Minchia, comu fai pi na vota ca ti detti na vasata? E poi eru tuttu 'mbriacu e 'un mi ricordu nenti. Vogghiu a pinsioni! Ora viremu. E quannu mi l'ha dari? I moduli su pronti. I moduli su pronti. E su ddà. Ddà unni? I lassasti ddà? Amuninni ddà a firmari i pratichi. Sì! Vai! Uè, non fate i furbetti, prima io, neh! E tu si cunvintu ca ci l'accettanu a tutti sta pinsioni? Speremu, signuruzzu.